kui nüüd võtta, ma olen valmisolekul laevale sõiduks. Liiklus järelevalves teostatavate kontrollide poole pealt ei oma meil nagu tähtsust. On ta sul nüüd ümbriku peal või on ta sul haamrite peal? Fakt on see, et puhkaeg see ei ole. Et see on nagu teema. Ei, seda küll, aga noh, sealt ma ju tegelikult hoian endale kokku nädala töötunni. Ei hoia, nimelt. Sõidutunde küll ei hoia. Just nimelt. Mida sul tee peal üleüldse kontrollitakse? Kas tööaega või sõiduaega? Tee peal kontrollitakse sõiduaega. On nädala kohta 56 maksimaalset sõidutundi. See ju genereeritakse reaalsete rataste veeremise pealt. Nii kaua, kuni sinu ratta veerevad, nii kaua tema toodab sulle sõiduaega. Ka praami pealt maha sõit toodab sulle sõiduaega, sõltumata sõidumeeriku asendist või lüliti asendist. Et kindlasti jälgi ja ära aja sassi, mis asi on tööaja norm ja mis on sõiduaja norm. Okei, minul on selline küsimus, et möödamaa. Kui mul on tööaeg on olemas ja sõiduaeg hakkab täis saama, oli seaduse järgi nii palju ette nähtu, et kui mul on 50 kilomeetrit koduni, ma võin koduni ära sõita. Ei ole enam sellist asja. Ma ei, mis ajast? Väga ammu. Mina pole ausalt öeldes näinud sõidu ja puhka reeglites konkreetselt kilomeetri lahangut. See tähendab, et ma olin vana sisetööline, ma tulen ära Iklast mööda, siis ma pean Märjamaal magama, et ma olen 3 kuud tööl olnud, Märjamaal magama, et järgmine hommiku alles saan koju minna ja siis saan oma kuu ajaga puhkust kätte. On see õigus nüüd või? Okei, sinu case oli praegu püstitatud üles selle iga nädalase puhkaja ette või ma ei tea, kas või läbi või ette selle puhkuse ette. Aga kui me selle koha pealt veel korra ma rõhutan, logistiliselt peab olema sätitud nii, et sul päev lõhki ei lähe. Ja seda päeva saab lõhki ajada ainult erakorraline sündmus. Ainult siis või. Aga veel korra selle igapäevase puhkaajaga te olete võib-olla nagu igapäevaselt nagu rohkem seotud ja riskid, kus te peate rohkem töötama ja see igapäevane puhkaaeg ei tule täis, siis ma rõhutan, võtke palun aluseks see esimene reegel, see, et sa pead 11 tundi puhkama, et su tööpäev on nii-öelda maksimaalselt 13 tundi pikk. Jah, ei vaide vastu, transporti ei ole võimalik minuti täpsusega ette planeerida igasugused asju juhtub. Ja see tõttu on tegelikult antud see võimalus, et 3 korda nädalas sa saad oma puhkaega lühendada ja siis vähemalt 9 tundi, mis venitab su tööpäeva 15 tunni peale. Et võta seda 9 tunnist puhkaega, kui mitte reeglina, vaid võta seda pigem erandina. Et sa kasutad seda puhkaega siis, kui tõepoolest vaja on seda 9 tunnist varianti. Nii, selle küsimusega, Priit, sa oled nüüd juba kursis, et ühesaga küsin selle nüüd rahvas ka maha. Ühesaga hommikul tööpäeva algus on kell 6. Nii, ma teen 10-tunnise sõidupäeva, seal vahel on 2 tunnist pausi. See tähendab seda, et 12 tundi olen ma vajast kulutanud, eks? Nii, nüüd mul laeva nii. Tähendab, 10 tundi olen sõitnud, 12 tundi on olnud tööpäeva pikkus. Nüüd ma teen 3 tundi pausi vahele ja ma tõmban ennast laevale 45 minutiga. Et kuhu see tund nüüd sõiduaega arvestatakse, mis ma sõitsin laeva. Ta on nagu lubatud mulle, aga samas ma olen sõitnud sel juhul päevas 11 tundi 45 minutit. Või 10 tundi 45 minutit. On sul järelevalve poole pealt erinevates riikides selle poole pealt mingit kokkupuudet olnud ei ole? Ei ole. Sest vaata, siin ma nagu ütleks, et on seadus natukene sogane. Mitte, ega see valdkond on teine kord igalt poolt sogane, aga selle koha peal on kindlasti. Nimelt, ta lubab praami sõiduga puhka aega katkestada ja seda nimetatakse
selliselt , et see on teiste tegevustega paraku maha sõit on vältimatu sõiduaeg , mis sellega kaasneb . Et kas seda liikumist arvestada pigem muu tööna või sõiduaja arvesse ? Et ma arvan , et siin ei olegi nii väga praktikat ja ühtset seisukohta . Leebem variant on loomulikult see , et me võtame seda muu tööna ja sõiduaega sealt pealt ei loe . aga see ei ole reegel , rusikareegel täna . Et sul võib olla riike , kus seda võidakse arvutada sõiduaja hulka . aga siit siis nagu tekib nagu veel üks sihuke väike lisaküsimus , et tähendab , siis ei ole vahet , kas ma teen peale seda tund aega pausi või kolm tundi , see ei oma tähtsust , et ma võin ka varem sadamasse ennast ära viia . Ja loomulikult , et vaata , ega see , et sa vaata , nüüd on see teema , et kui palju sul reaalselt tuleb selle päeva kohta sõiduaega . Sõiduaja reegel on see , et sul võib olla päevas 9 tundi maksimaalselt sõiduaega . Erandina 2 korda nädalas võib olla sul 10 tundi sõiduaega . sul tööpäeva kestvus ei tohi olla praami puhul mitte rohkem kui 12 tundi , kus on vaieldamatult sees 4,5 tunni sõidureegli kohane vaheaeg , mis juba lahutame sõiduajast maha , sa reaalselt ei sõida ju samal ajal . seega 45 minutit juba maha , tõenäoliselt sa genereerid veel 1,45-minutilise vaheaja siia . et ma pigem ütleks , et sa ei sõida 10 tundi täis 12-tunnise tööpäeva sees . see on väga nibin-nabin sellisel juhul . ei , aga sa pead ju vaheaegu kasutama vahepeal . ei no aga ma räägin , et ongi , mul on ju 10-tunnine , mul sinna vahele mahub täpselt 2 tunnist pausi . kuigi ma need pausid teen ju veel pikemad , onju . 45 , no ma saan , praegu ma teen 2 tunnist , mis on 2 tundi . ma teen 2 korda 45 tundi , seda vahele läheb 45 minutit . siis on 1,5 tunniga saan hakkama , tegelikult ma hoian jälle endal 1,5 tundi kokku iseenda tööpäeva . Ja, ei no ma räägin , et tegelikult no üldlevinult ei sõideta 12 tunniga 10 tundi täis . Rootsis kannatab sõita Rootsi-Taani vahel , et ei ole . ja ongi täpselt see , kusjuures ma ütlen , et hea küll , ma rikun kiiruspiiranguid selles suhtes , et on lubatud 80 , seal ma sõidan põhjagaasiga , eks . aga see on nagu ainuke võimalus , kui laeva jõuda , sest jääda nüüd tund aega , ütleme 40 või 1,5 tundi enne laeva , enne Stockholmi kuhugi sinna Järna tanklasse seisma , teha oma paus ja järgmisse õhtusse alles laeva saada . no ebareaalne . eks kindlasti kasutage võimalust näiteks ametiühingute kaudu tõepoolest seda reaalset elu kajastada Brüsseli seaduseloojatele , sest tõepoolest noh , juriidikaga tegelevad väga paljud nii-öelda inimesed , kes laua tagant eriti palju ei tõuse . et nendele tulebki selgitada ka just seda tegelikku elu , mis tee peal on , et kui tõesti see on nagu massides , et näiteks on vajadus kindlasti tõlgendada mahasõit pigem ainult muu tööna , siis sellest tulebki teada . aga noh , täna ma ütleks , et siin ei ole sihukest selget seisukohta . nii , ja minul on selline väike küsimus veel . kuna ma tegelen nüüd kindla tööga ja kui ma tulen , ütleme , Rootsi teise külje pealt , mul on kõik minuti pealt välja arvestatud , palju ma jõuan , kuhu maani jõuan , mis kell laevas olen . ja nüüd tuleb välja , et mida rikub pühade ajal ära . potentsiaalselt 40 potentsiaalset alkohoolikut . see tähendab seda , et üks buss võetakse peale , mind lüüakse maha ja lüüakse buss peale , kuna seal on 40 potentsiaalset alkohoolikut . nii , konkreetne situatsioon . tulen mina oma 7 töötundi , sõidan ära . Näiteks ei saanud Viking Line'i peale Rootsis . seisin ära seal kõik , tööaeg tiksub . Konkreetselt peale seda istun , ootan järgmise Viking Line'i . nüüd tuleb välja , lüüakse uuesti maha , enam ei saa . ja nüüd leiti variant ,
et ma pean minema Kappelskääri. See on 100 kilomeetrit, cirka. See tähendab, laev läheb öösel õhta kell 9. Esimene laev oli siis 16.45, teine Viking Line Stockholmis oli kell 20. Sealt nüüd minema. See kõik on nüüd seisu ja tööaeg. Nii. Kappelskääris. Siis esimese laeva peale, kel ei saa, kohti ei olnud. Kuigi ma pidin passima kogu aeg. Lõpuks ma saan kell 1 öösel laeva. Mul on tööaeg lõhki. Aga ma pean laeva minema, kuna mul on järgmine hommiku kella peale maha laadimiskuure. Juba algusest peale. Mida ma nüüd tegema pean? Mul ei ole mingit väljapääsu. Ma pean kohale jõuda. Ütleme, et kõigepealt on see täielik logistiline ümber ja pigem peab nagu seal poolt tulema see... Turistiline? Ei, no seda ka muidugi, et ega see logistik ka süüdi ole. Kui, ja pärast, et turistid on esimesed. Aga ma ütleks seda, et sina ära üldse pabista sellepärast, et koori pole maha laed. Millest sa süüdi ole? Kui see, et, mina ei jõua seda koormat maha laata, mind jäädakse 3 päevaks näiteks passima. Ma olen rongist maas. Graafikust läinud. Kõik, ma olen rongist maas, millal sa rongile suudad hüppata. Sa praegu segad ära ennast sellega, et ikkagi, kas sa oled nüüd autojuht või sa oled nii-öelda ettevõtja. Mõlemad. Kui sa oled mõlemad, siis polegi mitte midagi muud. Kui sul oli pilet ette ostetud, sa sinna peale ei saanud, siis järelikult on nii-öelda hagi selle laeva firma vastu, kes peab pärast kõik leppetrahvid ja asjad kinni maksma. Et selle, noh, see muud varianti ei olegi tegelikult. Tervist, võitlus, see on mul kahtlus. Tervist, vahetame teemad. Mul on üks nõuke küsimus. Kui palju näiteks see kool aastat, mida see praegu on? Võib tagant koorma teha. Nii mõtetu võitlus. Jõu, päris hea ja värske teema. Reedel, eelmise nädala reedel, sest. Muutus see süsteem natukene. Siiamaani oli 2 meetrit lubatud koormat üle panna. Nii ette kui tahapool. Lubatud on ta nüüd ka täna. Küll aga. Poolaagis autorong, kui pikk tohib olla? 16,5 meetrit on poolaag autorongi piir. Sa tohid koormat selliselt kuni 2 meetrit üle panna, et sa ei ületaks seda 16,5 meetrit. Ehk siis su autorong, kui on näiteks 14,5 meetrit reaalne, siis sa saad jah, kuni 2 meetrit üle panna. Kui su autorong on täpselt 16,5 meetrit, siis su koorem ei saa mitte ühtegi sentimeetrit üle ulatuda. Aga... Kuda öelda, et konteiner on veokki, kas konteiner on koorem või on seda, nagu näiteks nende kast, tema on koorem. See on koorem, jah. Konteiner on koorem. Siis 45 jalaste toast ei ole lõhki üle. 45 jalaste toast ei ole lõhki üle. Siis 45 jalaste toast ei ole lõhki üle. No see võib, jah, siin meil eluliselt nagu probleeme valmistada, kui see nii ütles, et see... 45 jalan on lõhki, 40 on paras. Ei ole midagi, 45 jalasega praegu sõike hea süsteem, kellel on õiged kärud. Need saavad ette pole panna, aga kell on need teised kärud, kes tagant üle ja pead lõhki. On 35 sentimetrit lõhki. Ei, no jah, seda küll. Et tal on... Raam ise on nii palju lühike, et autorongi pikkus jääb alla 16 poole. Autorongi pikkuse 16, kuski üle 16, 20. No vaata, kui sul on 16 autorong, siis sa saad 50 senti üle olema. Aga kui mõõdad täis pikkus ära, 45 konteineriga on 17,35. Minul on ta praegu 16,80. Selles suhtes, et mitte kuskil ei ole... maamuna pealt ära kadunud ikkagi üle, koorma üle ulatumine, et küll aga nende kohta käivad siis juba teevaldaja load, mis käib nii-öelda eraldusüsteemiga. See süsteem on alles, aga jah, eri loata siis on kuni 2 meetrit, kui ei ületa autorongi piir pikkust. Siis tähendab niimoodi, et kui on see 16,50, kui üle selle läheb, siis peab lubale.
jah , täpselt nii ta on , aga muidugi jälle seal on see põhireegel , et koorem peab olema tükeldamatu . et siis antakse üldse see eriluba välja , et see on nii-öelda alus . Siukest kasti ei tõtelda . jah , ei noh , konteinerkasi , ma arvan , et konkreetselt . otsene küsimus sulle , Priit , et autojuht Eestis , ütleme , et seis selline , et Võru autojuht hommikul lendab Tallinnasse , teeb oma tööd , õhtul lendab jälle Võru poole tagasi ja kõik tööpäevad on vennal näiteks sõidetud 9:20 inimlikust seisukohast , et jõuda igal õhtul koju . kuidas sina suhtud sellisesse asja ? vaata , tegelikult on see , et asi , kui ikkagi süsteemseks läheb , siis meie tolerants pigem hakkab nagu vähenema . et kui see on nagu üks juhtum , okei , aga sihuke igapäevane süsteemne lähenemine pigem ei ole enam alastus  aga tegelikult on ju ebainimlik , kui ma 20 minutit enne kodu pean jääma autokabiini magama või kuskil auto viskama tee äärde maha ja siis jalutan ühesõnaga autoparkimiskohta , et aga auto vedeleb tee ääres . mul oli hea öelda , et võta teine tööandja . aga kus on ametiühing , kindlasti aitab sellisel juhul . ei , tegelikult ka , et see ei saa olla aluseks , et nii tohibki olla . loomulikult inimlikust aspektist lähtuvalt võiks nagu aru saada , teisipidi , kas sa inimesena kui valge inimesena , mitte orjana , tahad kindlasti maksimaalselt töötada tööandja heaks oma vaba aja arvelt , riskides oma elu ja tervise ja kurat teab kelle teisega  okei, jah , kui sa räägid sõiduajast , siis see võib-olla nii konkreetselt ei tapa , eks , kui me räägime , et su päev hakkab venima . noh , kui tööpäev veel jah , aga lõppkokkuvõttes ma räägin , et kui juba tööpäevad hakkavad venima ja venima puhkaaja arvelt , muudkui teed tööd , siis noormees peab tõenäoliselt kauem vastu , vanem mees natukene vähem . kõige hullem on see , et noorem põlvkond kõrgesse ikka ei jõua  ta väsib enne ära . kui me nüüd päris nii tõsiselt võtame , siis praeguste veohindade juures ja andke andeks , küttehindade juures tegelikult osta sellise raha eest autojuhile motell on ju , kus ta suurema osa põhimõtteliselt magab . no päris kulukas . kulukas kindlasti on , kulub ja kindlasti transpordihind ei ole see , mis lubaks nii teha ja nii edasi . aga mis ma tahan öelda , mul oli üks , ma ei mäleta selle firma nime , aga ühe koolituse raames paar sihukest juba soliidsemas eas autojuhti ütlesid , et ja nemad hakkasidki kollektiivselt oma ettevõttes ülemusele vastu . Nad ei tee nii  loomulikult kogu seltskond peab sellele taha tulema , et kogu juhtide kollektiivi ta välja ei vaheta , ta ei saa välja vahetada . kui sa üksinda üritad ettevõttes nii-öelda mingisugust progressi teha , siis muidugi lõpeb sellega , et sinust saadakse lihtsalt . aga ega muud moodi ei saa tegelikult seda , et sulle antakse töökäsk , sulle reguleeritakse tööpäev ja otsad sellised , et sa saaksid puhata ja normkoguses sõita . veel mingid pakkides ? 24-tunni paus , meil on hakkab 00:00 . et või ma ei tohiks ju teha ju kella 12-st täna , homme kella 12-ni peale . peaks hakkama 00:00  ma olen kuskilt kuulnud , ma ei tea , kus sihukene tõlgendus pärit on . seaduse pügalike järgi on reeglistik siin , kes viitsib lugeda . aga tekstina , kommentaarina nii palju , et ei tohi töötada üle kuue
noh, tööpäeva siis põhimõtteliselt. Tööpäev pluss siis igapäevane puhkaeg, mis sinna on tööpäeva vahele. Neid tsükleid ei tohi üle kuue olla. Siis peab algama iganädalane puhkaeg, mis rusikareegli kohaselt peab olema 45 tundi. Seda võib lühendada 24 tunnini. Et kui sa küsisid 24, siis see on põhimõtteliselt sama nagu see 45, lihtsalt on lühem. Et küll aga, kui nüüd vaadata seda põhimõtet, see järgmine reegel, mis selle iganädalase juurde on kirjutatud, et kahe järgneva nädala jooksul peab olema välja võetud vähemalt üks täispikk ehk 45 ja vähemalt üks 24. No loomulikult võib olla 45 või 45 ka, keegi keela. Aga miinimum kogus on see, et kahe nädala seest peab olema näha üks lühendatud ja üks 45. Siin ma üritan sulle näidata praegu kahte nädalat. Algab esmaspäevaga üks nädal ja siit hakkab teine nädal. Autojuht on praegu selliselt, et enne seda ta puhkas ilusti 45 täis ja meid üldse ei huvita. Ta tegi siin nädala sees 1.24. Oli töötanud 1-2-3-4 päeva. Tegi 24. Tegi veel tööd 1-2-3-4 päeva. Tegi uuesti 24. 1-2-3 tööpäeva. Ja ta alustab pühapäeval oma 45-st, mis läheb edasi, loomulikult siis esmaspäev läheb kaasa. Selle näite puhul on tagatud kahe nädalase perioodi kohta vähemalt 24, vähemalt 45. Siin M-kumb läheb arvesse, ta on olemas, lausa kaks tükki. See 45 on nüüd selliselt, et sõltub kummale poole see arvutab. Seadus lubab ühel nädalal alustatud, kuid teisel nädalal lõpeb see puhkaaeg, on õigus liita kas siia nädalasse või teise nädalasse. Küll aga mitte mõlemale. Et antud juhul on sul lausa häda vajalik see puhkaaeg siia liita, sest selle kahe nädalase lõiguses 45 ei ole ju näha. Et kui me selle arvestame siia, siis on olemas 24 ja 45. Aga kella ajaliselt mingi 0-0 põhimõtet, et ta kindlasti 0-0 peab algama, ei ole olemas. Sest seadus ütleb, et iga päevast puhka aega pikendatakse selliselt, et see annab vähemalt täis iga nädalase. Ehk siis 24 tundi. Et sul tööpäev lõpeb 15. tunni päeval pealt ära näiteks. Või no ütleme, see rusikareegel ikka 13 tundi, et siis on 11 tundi sul igapäevane puhkaaeg. Aga sa venitad seda 11 puhkaaega nii pikalt, et saaks 24 täis. Ongi olemas sul nii-öelda see iga nädalane puhkaaeg. Aga igapäevane puhkaaeg hakkab ju sellest kellaajast, kus sa parasjagu oma tööpäeva lõpetasid. Ei, 0-0-list ei ole. Küll aga. Siin, et see kahe nädala lõikes me vaatame, kas sul on olemas 45 ja 24, siis kuupäev, esmaspäev, tähendab, esmaspäev on kui nädala päev, hakkab tiksuma küll 0-0-ist. Et see, siin mängib küll see kellaaeg rolli, jah. Ei, see paadi peale panemine on sul ainult siis vajalik, kui sa kasutad seda puhka ja katkestamist kombineeritud veoreeglite järgi, nagu ma siin tahvli peal juba näitasin. Siis on sul ainult vajalik näidata, et sa praamiga sõidad. Soovitusliku poole pealt, et kas panna, mis see sul annab? Kui see pool tundi on ainult praami sõitu, siis äärmisel juhul sa saad seda vahaajana näidata. Aga vahaaeg on ta sul anyway. Kas ta on sul praami asendis või mitte. Fakt on see, et sul autorattad ei veere.
ja fakt on see , et muidugi , kui sa tahad seda vahaajana näidata , siis sa pead ikkagi veeriku voodi peale panema selleks ajaks . seda siis , kui sa kasutad igapäevase puhkaja katkestamisel praamisõitu . või tähendab , sa kasutad praamisõitu samal ajal , kui sul on igapäevane puhkaja . see läheb igal juhul sul pausi alla , sõltumata sellest , kas sa paned ta praami peale või mitte . no ega ta viga ei ole selles mõttes , et . ei ole , et pigem sul tekib probleemid siis  kui sa puhkaaega kasutad praami peal , aga sa ei pane seda praami märki , vot siis võivad probleemid tulla . kui sa ei pane puhkaajal , aga vaheajal ei ole kohustus . siin on veel üks küsimus , Priit , et miks on selline tendents nüüd tekkinud , et ütleme ausalt , Soome politseinik peatab mu kinni . Tema vaatab mul ainult Soomest sõidetud päevad üle , Rootsi , Taani , need tähendab välja . ta ütleb , need on teiste riikide tegevused , need teda ei huvita . jutt läheb päris juriidiliseks , kui ma selle fondi sulle välja räägin . aga no inimkeeli karistuspoliitika on eriseadustega iga riigi enda teha  ja võib-olla on keegi kuulnud näiteks karistusseadustiku olemasolust . et kogu selline menetlemine ja karistamine ja kuidas see korrektne on ja millised vormid ja nõuded sealjuures on . et see tulebki sellest , see piirdub Eesti territooriumiga . Soomes on täpselt sama asi , Soome territooriumiga piirdub , sakslasel , sakslase territooriumiga . et selline karistamine , menetlemine  et see ongi kinni konkreetse riigi regulatsioonis . ja küll aga jah , nüüd see teema , et autojuhile on nüüd reeglid peale kirjutatud Euroopa tasandil , siis täna ongi selline olukord , et reegel on rahvusvaheline . igas liikmesriigis võib seda kontrollida , igas liikmesriigis võid sa seda rikkuda  ühtepidi on see igal pool mõistetav , et see on rikkumine , aga karistamine , seejuures nii see raha number kui ka menetluspool on iga riigi enda reguleerida . ja seetõttu ongi Soomes nii tegelikult , et nende noh , siis see karistussüsteem ei küündi teises riigis toime pandud teoni  selles on probleem . ei võiks ju ka Eestis olla . miks ma pean Eestis maksma trahvi selle eest , mis ma olen Eestist väljas teinud ? ma saan aru , ma tulen sõidan siin oma asjad puruks siin , ma maksan . Need on erandlikud üksikud riigid , kus nii on ja selle nimel hoopis töötatakse , et sealt riigist selline probleem ära kaoks . see on ebaaus . kas tõmbame otsad kokku ? et autol võib olla 16 tuledest , võib küsida tuledest ka . no ja , vaatame . selles suhtes , et ostan uue Scania onju , seal üleval on neli . räägi mikrisse ja siis teised kuulevad . kokku on ühesõnaga 8-6 on lubatud . no ärme neid lukse arvesta onju  aga noh , ma ei tea , täis tuleb 20 .
üleval ja kuus all, kaks tükki. Et ühesõnaga, miks saab uus auto saab tulla, kui nii täis mastis, on terve rivin seal üleval ainu ja ma lähen Norrast on kasutatud auto ja seal on üleval täpselt sama palju ja ei saa võtta midagi. Võta maha, tule ta läbi. Ei ole tegelikult, vaata lihtsalt teema on kinni, näiteks Norras ei ole piiratud riigisiseselt, on nad vabastanud selle tulede teema. Et seal pigem on väga oluline, et oleks tules, sest sellist liiklus tühja piirkonda, kus sa pigem peaksid võibolla mingist metsloomast varem teada saama, on suhteliselt rohkem kui Eestis ja siit edasi lõuna poole minna. Et Eesti on täna kasutusele võtnud need reeglid, mis on tegelikult jällegi standardiga Euroopa poolt kehtestatud. Et seda saab leevendada oma territooriumil, aga seda ka ainult oma territooriumil. Paraku sa oled seotud Eesti liiklusregistriga ja kui sa käid Eestis ülevaatusel, siis sa pead vastama Eesti normidele, et siin ei ole nagu varianti selles suhtes. Tegelikult ei tohi olla ja nii ongi, et see, et Norra või Rootsi või Soome on vabastanud sisuliselt teema, on põhiteema selle asja juures see, et see on siseriiklik. Et ta peab arvestama sellega, et kui ta riigist välja läheb, laienevad tale ikkagi need üldreeglid, mis Euroopa poolt on alla antud. Sirmises samamoodi, Spaania esinduses tuleb välja, vaata seal on keskel need leed tuleviks ole. Spaania esinduses tuleb välja on kõik valge kumale. Või noh, eledad, eks ole. Ja mees läheb kasutada auto, ostnud kasutada auto, paneb sinna samamoodi ise, paneb need valged. Läheb ülevaatsel ütleb, et ei, need valged ei või sul olla, et sa pead panema kollad. Et oli siukselt, eks ole. Et no, aga uus auto tuleb esindusest tuleb välja, eks ole, on, noh, Kuidas esindus auto tuleb sealt välja? Tegelikult peab esindusest auto välja tulema täpselt nii, nagu need standardid ette näevad. Et standardi regulatsioon on tegelikult ka Eestis üle võetud. Et ma ei taha hästi uskuda, et ta nüüd standardi vastaselt välja on täiesti vale tooniga. No ma ei usu seda. See peab kellegi karvane käsi vahel olemas. Priit, väike soovitus sulle küsimus. Pimevad ajad jälle tulevad. Jätke rekka juhtida tuleb ja lugeme natukeseks järgi hakkake lugema sõiduautode tulede kasutust. Sest see on nii meeletu, mis teedel toimub, kuidas tullakse vastu nelja tulega. Udu tuled on keeratud kõrgemale kui lähi tuled. Vahest on selline tunne, et mine löö puruks nüüd sinna ette. Tagumisi udu tulesid öösel antakse minna siravad silma auku. No minu meeles see kontroll on väike. See tulede kasutuskontroll on Eestis tõsiselt väike. Et auto, sõiduauto tuledega tõenäoliselt tegeleb pigem suurem seltskond kui rekka tulede kokku lugejad. Et neid rekka kontrollijaid on vähe. Vastava hariduse saanud ametnik on ikka vabariigi peale tõsiselt vähe. Aga neid, kes kõiki muid sõidukeid kontrollib, neid ametnikke on oluliselt rohkem ja lihtsalt ongi see rõhuasetus tõepoolest võib-olla sealt meelde tuletada, et see valdkond vajab tähelepanu. Ja ma ütleks, et selle teemaga on tegeletud ka, et võib-olla keegi on siin jälginud ka meediavahendusel, et on näiteks udutulede kasutamisest täiesti juttu eraldi olnud ja just selles samas valguses, et see on probleem ja ei, no mis asja, ma pean oma prouad kodus täpselt samamoodi õpetama koolitama, mis moodi udu tuli välja lülitatakse, mille seda üldse kasutama.
et see on tegelikult teema , mida autokoolis räägitakse , mis ma ei tea , nagu läheb ühest kõrvast sisse , teisest välja , mis vajab eraldi tähelepanu . märk ei ole muidugi päris hea , aga põhimõtteliselt tehnoseisundi kontroll , see on üles ehitatud ikkagi ka mingisuguse detailsemalt asja uurimise näol . Ma ütleks , et see politseinik ise võib selle katte sealt maha võtta ja vaadata , kas reflektor on seal või ei ole . See ei ole nagu teema , pigem ongi see , et juhindu sellest , et ei tohi seda olla , et sõltumata sellest , kas sul on nüüd kate peal või mitte . no ja ega me ei saa ju keelata , et ta laternaid müüb , et no mismoodi sa keelad . lihtsalt kasutamises on teema , et kui üle sa nagu seda vinti keerad . kui meil oleks nagu Eestis veel enam-vähem olukord , ma arvan , et ei oleks selles osas nii palju ka tähelepanu . Paraku mõni mees lihtsalt pingutab üle ja see jälle tingib selle tähelepanu vajaduse . ei noh , see on muidugi selge , et see on sihuke elementaarne , et see reegel ei ole mitte aastaga kaks , et .